Welcome to today Fresh Manna. Deceitful pride warning. Obadiah 1:3. Una pride don deceive una, because una dey stay under rock wey una dey save come build big house on top of mountain. So una dey boast say, na who go fit come meet and attack us for there? Demonic. Pride na deceitful and demonic thing. Sometimes I dey ask my children question wey be say I wish I fit ask every believer. Wetin you think say Satan talk wey make one third of the angels for heaven follow am? How e take convince them to rebel against God, the creator of heaven and earth? E no hard. Na still the same trick wey im dey use today. Whispers. Im dey whisper lies, half truth, pride, and sweet talk to tickle our ears. Bible tell us for 2 Timothy 4:3 say we get itchy ears. We like things wey sweet for ear well well. Demonic. E dey amaze me how many Christians still dey believe in tarot cards, burning sage, crystals, and other things wey dem dey think say go bring them closer to God. But truth be say, wetin we really need na to open Bible and study the word. Think am well. Na God create the whole universe before he even create human being. The word don dey already dey there with the Holy Spirit. Read Genesis 1 again. You go see say before God start the recreation work, story don already dey there before. Na the war wey happen for heaven when Lucifer take dey full of pride and come rebel against God be that. Genesis 1:2 talk say the earth no get shape at all. E dey empty and darkness cover the whole place with water. But God's spirit come waka on top of the water. The first sin no start for a Garden of Eden. E start for heaven through Lucifer. Ezekiel 28:15 talk am say, when God first create you, you been behave well until you come start to dey do bad things. Ezekiel explain am clear say Lucifer get everything complete. Among the three angels, the archangels dem, so Michael, wey be the angel of warfare, Gabriel, wey dey deliver messages, and Lucifer himself, wey be for worship. God decorate am with musical instruments and pipes. Im very body na worship instrument. Yet, with all those blessings, pride enter im heart. E talk for himself, "I want to be God. I go dey higher than God." And e no keep am to himself. E begin whisper for other angels dem ear, "I go be just like God, even better than God." That one sound familiar, abi? Na the same thing wey Satan dey do today to take spread bad word. Pride carry Lucifer come rebel. Once pride enter person life, rebellion no dey far behind. God no dey tolerate pride or rebellion. Bible talk am clear. Lucifer no wan fall alone, so im convince many angels make dem join am. When God chase am and im people follow am comot from heaven, as Revelation 12:9 talk, im fall, e no fall alone. Revelation 12:4 to 10 come show us say when e dey fall so, im tail come drag plenty stars from heaven. To mean say the angels dem wey follow am, that na the same thing im dey do today. I no dey go alone. Na so Satan dey do. E no go try to go by himself. E go drag you follow body. All the angels dem wey listen to am, dem fall, dem turn to demons. Dem dey roam around for darkness. Dey try to pull human being join dem. And e never stop. Till today, e still dey whisper, "You no need God. You fit do am by yourself. You just need to burn sage, wave crystal, meditate small, do yoga." All na lie. The only truth wey fit fight back against this word, this thing, na the word of God. Na there na your victory dey. No other name dey fit save person except Jesus name. And na that name na im Satan hate pass. The name Jesus no be ordinary name o. E carry authority, e carry legal power, and e give you right to command. But you get to believe am, hold am, and use am. So, no matter wetin dey happen for your life, remember say pride and rebellion no be just bad habit, dem be demonic from the root. No let your heart harden. Psalm 51:10 to 13 talk am. Say, "Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me." Na prayer wey we suppose to dey pray every day. Make God keep our heart soft, make we dey open to am. Because pride dey block person from seeing God well well and from hearing him voice clearly. So make you come think on this reflection question dem. Which small whispers or lies you don believe say wey dey carry you small small comot for the truth of God word? You dey rely on God word every day, or you dey find alternative power and guidance elsewhere? Wetin Ezekiel 28:15 teach you about the danger of ambition without humility? How you fit protect your heart, make pride and rebellion no enter? Whatever your answer, make your prayer come be, "Father, remove anything wey dey make me think say I be more than I be. Keep me humble and meek every day." In Jesus' name, na I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message for your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us na Fresh Manna channel, for Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or you fit follow us on our blogger.com for Fresh Manna, or email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.